For today's video po ay gagawa po tayo ng hanger. Ang hanger na hindi po na kinakalawang kasi aluminum po yan.